palemahan. Ogoh-ogoh puniki pinaka pralambang buta kala sané nyihnayang kahanan sané nénten becik. Sané kapuputang antuk nyomia buta-buta punika mangda jagaté rahayu. Sadurung ogoh-ogoh kaarak pacang kaselahang fragmen tari cak saking sisia kelas 5 miwah kelas 6 sané kawantu olih seka Balé Ganjur SD Bali Public School. Koreografer tari cak inggih punika Mister Alik lan Mister Agus. Inggih, pamiarsa sareng sami, ngiring saksiang sesolahan cak! aning luah. Sir. Sir. Aduh, aduh, aduh. Parawangan malu bedik pang sing kaku toto-toté. Ih, mara bangun, sagetan suba ramé. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Méméh, jeg enduk sajan sautné. Demenin beli tok. Om Swastiastu. Nah, pang kéto mara kanggo. Nyén ané lakar ngarajengang tradisi budaya Baliné. Yén sing iraga, padidi. Hehehe, Dong Déwa Ratu, kadi rasa ilang manah titiang ring rahina mangkin, ademé lantas titiang dini pamekasan ring Bali Public School, sekolah tercinta. Yén sing ada event buka jani, sing lakar sida matemu ngajak semeton sareng sami. Dini suba tongos menuangkan inspirasi, kreativitas, lan imajinasi. Semua ikut berkontribusi, uli guru-guru, murid-murid, pamekas seluruh warga sekolah. Semoga BPS kompak dan jaya selalu. Tepuk tangan dulu semeton. Duh, kéné lantas iraga mandungan dadi kelian. Teka simalu, mulih siduri. Dija yang meri timpal-timpalé. Nah, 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 nah. Nyama-nyama jak makejang, jalan dabdabang. Pang ada ajak maitungan di geni. Aruh, nyén yang mirip gelar-gelar semengan. Sajan tusing ngelah gaé, sing nawang matan kiap. Saja, jeg asané cara gumi lakar dogén. Héi, nyama-nyama. Mai malu ajak makejang, sing dadi iraga males. Awak pemuda sebagai generasi penerus harus bisa memberikan contoh yang baik kepada adik-adik sekalian. Béh, I Wayan latné pantes suba jeg kuus gumine. Woi, Madé ngajak Nyoman. Sing dadi raga truna mayus. Kadén ada raos anaké lingsir. Jangan bangun terlalu siang, nanti rezeki bisa dicotot ayam siang. Nah, suud monto malu bercanda. Cutet né raga hidup di désa Pamekas dini. Di sisin tu tadi. Gegaéné tu ngacau lah lantas abén duang lengkat pang nyidang nekang hasil. Bilih-bilih sueca Ida Betara mapica kasukertan iraga kerahajengan. Nah, jalan jani pada jemak pirantené, jemak-jemak praboté. Sir. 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 Jalan-jalan jani pada ngalih tongos magarepan. Sir. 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 Dini laku numbak, aduh, kéné katos tanah. Tanah apa paping né, Déwa Ratu. Numbak ka ban kardus, kéwala tanah paping lakar mara numbak jebos suba kelés tambah. Duh, duh, Déwa Ratu. Nah, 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 selegang, selegang malu begaé, selegang malu begaé. Aduh. Aduh, melah ngisang serapang, bisa ngisang serapang, sekan, sekan begaé malu. Mara melajah né, wi, mara melajah. Tekané to melali. Oh, numbak-numbak tanah, batis bakat numbak ya. Ya, ya, wi, ya. Aman, aman. Nah, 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 pang kéto, pang kéto, mara kanggo. Nah, kéto suba semangat pemuda, sing dadi raga males-males, nyen. Pang sing nagih lebih hasil, sing ada usaha nang bedik. Nah. Nah. Né, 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 mirip support ya. Nah, pas kangwang, kangwang, udah kangwang, udah. Ini, dangin, dangin, ini tolih, dangin, dangin, ini tolih. Numbak tanah né sing ngaé bambang, nah. contoh. Sing bena apa nu negen serampang to. Ih. Tekan ke serampangnya jero klian, cek kena kok deh magaé. Bareng magaé, mabading lian, mabading. Klian, mana contoh masih magaé pang sing bisa ngandong serampang kan itu. Oh, timpal tuh rene. Iya, ini kayak klian nih. Nah, tuh mau tekan, tiba-tiba tambah. Aduh, sakit bangkiang jak terus rene numbak. Aduh. Aduh, kles bangkiang, kles bangkiang. Aduh, balun bangkiang kan tambah ke kles nih. Apa kan tumbak dengan paping betene? Si harta karun dini. Apa ya tanam Pak Edi dini? Aduh, engken nih Pak Klian sing ada istirahat nih. Sakit Pak. Coba sing bakat kene, coba sing bakat harta karun. Nah, nah, lanturang, lanturang, lanturang. Nah, mapan suba tengai, jalan mareren malu magaé, mai nengak malu, ngelahang ngalih tongos. Istirahat di tempat, gerak. Dija ya lakuné luh-luhné, kanti jani tondén masih adané teka. Sing tawanga iraga ngajak makejang bedak layah ngantiang. Luh, Luh Ayu, Luh Sari, Luh Putu, mai, mai, jalan-jalan dabdabang. Aduh, Bli, cantik-cantik jelas, tiang makeup, pang jegég, pang jegég, pang jegég. Jan luh-luh, adin boké ajak makejang. Jan dabdabang, kénkén swadarman iraga dadi anak istri. Uduh, Mbok, cantos-cantos titiang. Mangkin tiang jagi magebras. Béh, kéné bodong luh-luh. Dadi ban mapayas ke matalang mainé. Apa kal pakan jani? Batu paping. Bena uling tuni dini numbak sing nang apa-apa mai. Aduh, Déwa Ratu. Dia, apa-apané? Aduh, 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 kalin, kalin, kani rasa bedak layah, kira kojak makejang dini yek teka ngomong mapayas, ingat ngitung mapayas, kira. Aduh, Déwa Ratu. Kekéné gaén luh-luh cara jani, yén sing ma-make up, ma-TikTok. Nah, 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 melahang lé tongos. Jalan jani dab. Jalan jani dabdabang ajak makejang, kénkén sepatuné dadi generasi penerus. Apang selek magarapan, wastu sida nemu karahajengan. Nah, nah, mai Luh paekin beli, kadi rasa sing sida baan beli nandang bedak. Puniki, puniki ajengané, Beli. Tipat kélan maimbuh kacang saur. Nah, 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 suksma Luh. Ingetang, Beli, disubané suud medaar, leluhuné tampedang mapan sing dadi beli ané madan buang sampah sembarangan. Apa buin sampah plastik? Mapan pemerintahé suba ngaé peraturan daerah tentang pemilahan sampah berbasis sumber, sing dadi beli ngawag-ngawag ngutang luu. Yan kanti tangkep tangan, bisa kena denda, Beli. Apa buin lantas misi ngutang luu ka tukadé, ajak makejang lantas masolah buka kéto. Nuju dinané ujan bales, sinah lakar blabar agung ulian luu. Ah, sing ada unduk kéto. Peraturan dengan peraturan, jeg kadi rasa lebihan aturan guminé, ané sing karuan baan nyidang nuut. Né tolih, iwasin jani iraga lakar ngutang sampah dini, apa kal takutin? Sir. Woi, Bli, nah, suud nyemak gaya ané tedong-tidong. Duka Ida Betara nyén yén kanti beli ngutang lua ka tukadé. Ah, dah to sanget tanah, dini sisin tukadé masih sing ada né tepukin. Adah patuh masih raga kéné tuh, ada sanget bakat rambah dini nyak kudang sarina. Nah, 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 nah. Wah, watek semonto kéné, jak ruwet, jangan punya pemikiran ruwet. Santai iki hidup bae slow kayak, pang santai, pang santai. Ini tolih raga nih, isin dah. Dong. Ya. Waduh. Eh, nyén iba sujatiné? Mapi-mapi dadi betara, cutet waké sing takut. Sing ada betara dini. Eh, kita watek jana bersama. Apan kita wani jurgudi lawan karamian I Kangrat. Enak mangkin parimanan pangastungku. Wastu kita prasama atemahan sarwa buta. Mangkana sapang sira Hyang Déwi. Waduh! Hana suara saking ambara. Tasmat hana sabda ikang jana kakenai sapa? Apan datan eling, risa pratingkaing, mangraksa punang ulah. Matu banguang maruta umilir, tan kasepan jana kobekan we, tanpa jumuga ikang jana. Pada kasepa matamahan, buta embun, banasmi, buta layah, buta Sané prasama. Yéh, mangkana katatuan sira Brahma Ragung. Suryasa.